Ci nak kéngkén ci né. Enggak, siap. Bisa kedua gitu. Tidak ada. Kan kita bahagia. Pokoknya tidak akan ada yang boleh. Mau tangi, mau tangi, mau tangi, mau tangi, mau hidup. Wah, ya. Wah, makan dong, makan dong. Ya. Ya. Sesuunan medal, medal. Ya. Wah. Jojoh gumi tiang ngayah, bung sirep. Tangiang kopi. Wangi. Sirep, sirep yang teneman mau sirep. Ya, ci modél ngalenggal, ci bisi ngejano. Ngejano, ngejano. Enggak, Pak. Nafsuan gitu. Tidak, Pak, mau jilat. Eh, lain. Ya, ya, sirep, Pak. Apa? Ini sirep. Bangun, ya. Wah, lagi. Woi. Ini namanya pingsan, si kawan. Dulu, dulu, kita di obat di sini. Oh, tadi belum ngomong. Terus, terus. Eh, dia tak pati kalah tuh, pingan itu. Eh, dia tak pati kalah tuh. Menawa sampun mara pingan itu. Mirip. Menawa siapa datang menuntut Wisma. Mirip suba nawang ada muka nyai nyén teka umah nyai né bengkung. Mapan nata nurune yaya teki sira. Ih, Pandesa Tanu Bawa. Raka waning wis mancila. Lamakana sida sadinan mangki. Majahaken pakawisayan teteman. Né bakal ngamatiang anak buka nyai. Pandesa Tanu Bawa. Pang sing pocol bena kasengguh Pandesa dini di gumi Kalidasa. Apa kang sengguh Pandesa? Becik kerasa Pandesa. Bener pinaka wi pemimpin. Pemimpin. So kinaran siji. Siji. Jani bena si malu macut iwa permanan dia dapat itu. Nah, nah, nah. Iya. Amit sejatan dulu. Banyak pengikat. Seharusnya. Ngikat pang sida temenan dia di. Aduh. Cuma mau tahu ini. Cuk, ada buah. Gedang. Buah kuat dong. Gedang bedik nyuh. Buah kuat. Adi penuh. Wah. Demen main, demen main. Ada polisi makanya. Kerasan tuh. Ani, ani bikin mereka. Ini bener sesekan ini. Ini itu mesti aja sengaja apa dia ada paling kalah. Ini kayak banyak. Hah? Sakit nih. Lu. Hei. Iya, tuh makan rakyat, rakyat tuh bener ngomong ibu permanan. Waduh. Kecil, kecil, kecil. Désa Tanubawa. Mirib mapepek Siwa duaran cié, papan cié. Jeg bani cai teka ka umah waké. Buin nang misi nebuk tangkal waké. Eh, jani melah apa ninggalna? Mirib ada ané madan andék-andék, cuma ngelénan, jorin mai, pang sing bocor di atas meninggal aku, mirib bisa sing murip, ya. Kéngkén, cai. Héi. Yén mingking yukti pradnyan, pingan kemaja. Yukti mawisésa pingan. Kéwala angawi rup, angawi makhluk, patakonin kakak ayu. Mingkini pinganika, adué kawisayan bukayu. Wah, Déwa, kula kan kudu bedah, nek kene ada angon pemilu di kuliah gitu. Yén. Ya. Yén bener ngelah madan kebisan. Wah. Bener nang ae luwung dini di bumi. Apa? Ngelah kebisan besik, luwung ae luwung di bumi. Ayo. Sing angon ae luwung di bumi. Apa? Yén mingkini kakadiang punapa pinganika? Ya, tetep Siwa Dwaran, sira Ki Pandésa Tanubawa, natan prapta ning wisman. Yén sing mula andel, sing kal mai waktu itu. Eh, Tanubawa, cai. Jelék kena lo, cai, dong. Sing jadi kéné nah, pang sing bocor cai ngaut keris, né jeg tepuk bawaké. Yén mangkana caturang kedua, waduh, sing pingan. Waduh. Nah, ulung, ah.